күнүнэн Наммыт улууһун Хамаҕаттабыт нэһилиэгин олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар бука бары бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн, бу үөрүүлээх күҥҥэ мустубучча, дохсун туспут тыаһынан бу күнү арыйахайын. Николай Михайлович Рыкунов аатынан Нам киин уонна Намнааҕы киин уонна оҕо библиотеката, ону кытта Хамаҕаттабыт библиотеката баай историялаахтар, сырдыгы, билиини саҕар дьон оҕо аймах бэйэ-бэйэтин кытта быһаччы алтыһар улууспут киэн туттар тэрилтэлэрэ буолаллар. Библиотека күннэтэ ааҕааччылары кытта үлэлиирин, үөрэхтэригэр, үлэлэригэр көмөлөһөрүн, араас интэриэһинэй билиини-көрүүнү биэрэр тэрээһиннэрин ыытарын таһынан, информационнай технологиялар күүскэ сайда турар кэмнэригэр олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, интернет-ресурсалары баһылыыр социальнай ситимнэргэ үлэлиир, ааҕыыны пропагандалааһыҥҥа үлэ креативнай ньымаларын ситиһиилээхтик киллэрэр. Сыллата библиотека ааҕааччыларын географията кэҥиир. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ библиотека өҥөтүнэн Германияттан, Польшаттан, Чехияттан тиийэ туһаналлар. Бу курдук эһиэхэ улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов ахтыытыттан ааҕан, билиһиннэрэн туран бүгүҥҥү киэһэни саҕалыырбытын көҥүллээт. Элбэҕи билэр-көрөр сирбит. Сөбүлүүр сурунаалларбыт, хаһыаттарбыт, кинигэлэрбит баар сирэ. Талбыт кинигэҕин, кинигэҕин ааҕар сириҥ. Библиотека информация киинэ. Кэрэни үксэтэр, билиини кэҥэтэр, олоххо баар сыаннастары харыстыыр, тэнитэр ураты суолталаах дьиэ буолар. Библиотека саамай чуумпу сир. Бүгүн биһиги Хамаҕаттабыт нэһилиэгэр тупсаҕай көрүҥнээх, ону сэргэ ирдэбили, бары ирдэбили тутуһан Хамаҕаттабытыгар үөрүүлээх күн. Библиотека арыллыбытынан, дохсун тыспыт тыаһынан Ураа хаһыынан бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэхэйиҥ күндү доҕоттоор! Үтүө күнүнэн, дьоро күнүнэн Хамаҕатта нэһилиэгин олохтоохторо, оҕолоро, ыалдьыттар бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ биһиэхэ маннык сырдык, ыраас, кип-киэҥ дьиэ бэлэх кэлбититтэн биһиги наһаа үөрэбит. Биһи манна эмиэ Кыратык кылгастык этиэм сөп. Үлэбитин билсиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Марина Саввична библиотекардаабыт ыраатта, ону биһигини оттон билсэр дьон быһыытынан уруккаттан араас түгэннэргэ библиотека тэрээһиннэригэр даҕаны, нэһилиэк тэрээһиннэригэр даҕаны кыттааччыбыт. Биир саамай биһигини түмпүт түгэнэ бу Марина Саввична этиитинэн биһиги оттон көрдөһүүтүнэн биһиги өттүк симэҕэ тигэн саҕалаабыт сөп. Кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан тиктиэхтэрин баҕарбытын биһиги отун сүбэлээн-амалаан кружок ыытаммын олоххо киллэрбитим. Сөп. Эһин нигитигэр бу өттүк симэҕин бүтэрэн уже туох сэлэлии хаамааһыҥҥа куоракка, Дьокуускай куоракка Орджоникидзе площадыттан Ленин площадыгар хааман тиийбит сахалыы симэхтээх дьахталлар тураллар. Ити икки мин бэйэм үлэм турар. Аха бу манна туох ыарахан баҕайы бу үлэ бастатан туран барыта илиинэн тигиллэр. Биир даҕаны массыына суох, массыына үлэтэ суох, чыыста барыта илиинэн тигиллэр. Сөп онуттан үлэ саҕаланыан иннинэ мин быһаарбытым кинилэргэ бу өттүк симэҕин буоллаҕына курга да тигиэххэ сөп, ити иннэ көстөрүн курдук, эбэтэр курдук түөскэ да буолуон сөп. Оччоҕуна кинилэр сонноох буолуохтаахтар. Сөп, ону бу икки кыргыттар наһаа үчүгдүк сон тиктибиттэриттэн үөрэн турабыт, сөп. Аха, өттүк симэҕэ буоллаҕына, чараас материалтан тигилиннэҕинэ, чараас сону кытта эмиэ кэтиллиэн сөп. Кэһиччи кытта эмиэ кэтиллиэн сөп. Биһи буоллаҕына халыҥы тиктибиппит, онон бу соннонон эрэбит, хамаҕатталар. Аха, өссө биһиги традиционнай сону баҕарабыт. Аха, мечтайдыыбыт, онуттан мечталар туолааччылар дии. Аха, сөп. Маннаттан уратыта уникальноһа диэн холобура бу Холобура бу манна бу саһыл тумса диэн бу харысхал баар, дьахтар харысхала. Холобура бу манна көрдөхпүтүнэ саһыл тумса бу сылдьар. Саһыл бэйэн бэйэн диэки көрүөхтээх бу. Манна көрдөхпүтүнэ таҥнара сылдьар диэбэккин. Бу саһыл бэйэҕин көрүөхтээх, эйигин харыстыы. Аха, харыстыы сылдьар буолар сөп. Бу манна бу кистэлэҥнээх сумка баар. Бу кистэлэҥнээх сумка баар, арыйан көрдөрөр. Бу буоллаҕына саха дьахтара былыр оттон мындыр баайытын көрдөрдө. Аха, манна буоллаҕына кыракый туох уот күөдьээһини уот оттор тааһын оттооччар. Сиигирбэтин диэн бу икки хос сумкалаах. Маны кинилэр эбэн биэрэн иһиэхтэрин сөп, манна баар буолуон сөп иннэлик. Аха, манна баар туох? Аха, манна баар бу үрүҥ көмүс капаушка. Билин любой маҕаһыыҥҥа көмүс маҕаһыыныгар атланар дьи. Аха, маны эһиги бэйэҕит туох оҥостуоххутун сөп. Көмүһүнэн сакаастаан эмиэ тиктэриэххитин сөп. Аха, бу манна мин иккини тэҥҥэ туттум, бу биирэ кур, биирэ түөсүмэҕэ дии. Өссө бу саха дьахтарыгар баар былыргы таҥас-сап дэписиит кэмигэр бу платок платога бу кус баттаҕа дэнэр. Кус баттаҕын сүлэн бу имиттэн сып-сымнаҕас гына таһырдьаттан бу киирэллэригэр сирэйдэрин соттон хаардарын тэбэнэн киирэллэригэр маннык кус баттаҕынан бу платок оҥостоллор эбит сөп. Манна дьахтар көрдөрөр сатабыллааҕын сөп. Кини манна кыбытыылаах тигиини туттар. Сукунуоннан кыбытыылаах тигиини туттар. Манна тириини кытта үлэлиирин көрдөрөр сөп. Тирии имиттэҕэ дии бу сахал тумсун имитэр. Манна буоллаҕына оҕуруону кытта бу үлэлиир. Уонна бу буоллаҕына вышивка. Бу иһэ таһа золотная вышивка көмүс сабынан, үрүҥ көмүс эбэтэр кыһыл көмүс сабынан тигэбит. Иһэ буоллаҕына иһин таһар эрэ. Иһэ буоллаҕына бу боростуой сабынан, мулине сабынан высыпка. Ол аата бу чүөчэ бу түөрт араас ииһи-ууһу сатыыбын диэн уже көрдөрдө. Аха, сөп. Аха, маладьыас кыргыттар. Аха, кии мана сэлэги Марина Савична арыллаатын кытта биһиги арыллыан иннинэ хаҕалааппытчы. Биһи балаҕаҥҥа иистэммиппит, миэстэ күн-дьыл таҕыстаҕына, оттон кулуупка хороҕор иистэннэрдибит. Оттон бу дьиэ былырыын ахсынньыга манна көһөн кэлээтин кытта тэбис-тэҥҥэ биһимиэ манна сып-сылаас сып-сырдык дьиэҕэ кэлэммит иистэнэр этибит. Аха, сөп онон улахан махтал Марина Савична баҕа санааҕын этэн элбэх дьахтар баҕа санаатын толордо. Маннык өттүк симэҕин мин уопсайа 14 чүөчэҕэ тиктэрдим. Биир сыл иһигэр Хамаҕаттаҕа аха 14 быйыл сэлэлии хаампыттара уонна сорохтор оттон кыайан барбатах дьоннор манна Хамаҕаттаҕа ыһыахха көрдөрбүппүт. Аха, 14 киһи, 14 үлэ көстүбүтэ. Оны бүтэр илик дьоннор эмиэ бааллар. Аха, сөп. Онуттан кружокпут ситэри үлэлиир, баҕалаах киһиэхэ үөрэтэн такайан биэриэхпитин сөп. Марина Савичнаҕа улахан махтал уонна Марина Савичнаны көрөрүм, билэрим чугаһа эбит, уонна наһаа үчүгдүк путешествуйдууллар, наһаа үчүгдүк Саха сирин барытын кэрийэллэр. Ону бу Байкалтан кэһии. Байкалтан кэһии аҕалбын мин эмиэ бэйэм путешествуйдуурбун сөбүлүүбүн. Маны бэлэх уунабын. Эйиэхэ онэн путешественник кыргыттарга Сагандай диэн бу хара хайа үрдүк хайаларга үүнэр олох дьэркээн оттон оҥоһуллубут чэй. Маны полностью биир чайникка куппаккын, кыра-кыралаан олох. Махтал. Мин эмиэ бу туохха иистэммиттэн таһынан мин бу рядом үлэлиибин. Онон дьукаах буоларым быһыытынан куруук чэй иһэ киирэбин. Иннинэн кыргыттарбар бэйэм кыракый туохпун бэлэхпин бэлэхтиибин. Таһынахайын куруһуок кыттыылаахтарыгар, салайааччыга, үөрэтээччигэ уонна салгыы бу куруһуокка суруттарын сакааста биэриҥ диэн эһигини ыҥыраллар. Күндү доҕоттор, салгыы айаннаан иһэбит биһиги аһыллыыбытыгар бүгүн ыалдьыттардаахпыт. Онтон биһиги Түһүлгэ норуот айымньытын киинигэр кып-кыра библиотекаҕа 2000 сылларга мин үлэҕэ киирэрбэр Ольга Петровна Емельяноваҕа биһиги дьэ кып-кыра библиотекабытыгар күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ахтабыт, ханыыбыт. Онон оттон бу Ольга Петровнабытыгар эмиэ махтаныах тустаахпыт уонна үлэлээн ааспыт ветераннарбытыгар эмиэ күүстээх дохсун тыспыт тыаһын бэлэх уунуохайыҥ. Кинилэр суолу тэлэннэр, кинилэр сүбэлээн-амалаан, биһиэхэ холобур буоланнар күн баччаҕа биһиги библиотекабыт турар историяны кэпсиир, сэҥээрдэр диэн тураммыт, умсугутар диэн тураммыт ветераннарбытыгар таһыныахайыҥ уонна махтаныахайыҥ. Ольга Петровна, сүтэгүл бырааһынньыгынан. Оннуттан бүгүн бу олох бу библиотекаҕа киһи киирээт даҕаны олох мин кэрийэн киирэн барбытым, сценарий хуруйа киирэн бараммын, манна тэргэ дылы кэрийэн баран төннөн таххыбытым. Тоҕо диэ, наһаа үчүгэй олорон эрэҥҥин манна киһи аралдьыйан хаалар. Туох баар били тугун барытын көрөн, һэ, туох баар били полкаларын тохторун көрөн, онон оттон эмиэ кыра били библиотекабын эмиэ наһаа ахтар эбиппин. Дьэ. Итини сэргээн, этэн, үөрэн-көтөн, санаан тураммыт бүгүн биһиги ыалдьыттарбытыгар уонна бу библиотека аһыллыытыгар түс бас дьоннорбутугар, салайааччыларбытыгар эҕэрдэ тылы биэриэхэйиҥ. Убаастабыллаах Николай Михайлович Уркунов аатынан Намнааҕы киин кииннэммит библиотечнай систиэмэ коллектива уонна Хамаҕататааҕы библиотека сэбиэдиссэйэ Марина Саввична, кэлликтиип үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ уонна Хамаҕаттабыт нэһилиэгин баһылыга Евгений Сергеевич уонна ыҥырыылаах олохтоохтор уонна общественность. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэрбитин көҥүллээн Намнааҕы кииннэммит библиотечнай тиһик директорыгар Майя Романовна Софроноваҕа баһаалыста. Үтүө күнүнэн Хамаҕаттан дьоно-сэргэтэ, наһаа общественноһа, убаастабыллаах халайааччыбыт Евгений Сергеевич уонна ыалдьыттар, коллегалар. Кырдьык даҕаны бүгүн үөрүүлээх күн. Бу биһиэхэ, биһиги коллективка да буоллун, бу нэһилиэнньэҕэ ыччаттарбытыгар биир сырдык, киэҥ уораҕайбыт бу Хамаҕатта нэһилиэгэр киирбититтэн биһи сүрдээҕин диэн долгуйа үөрэ бу күнү көрсө диэн кэлбикитинэн итии истиҥ махталбын тириэрдэбин баргытыгар. Оттон мин кэпсээним элбэх дьиҥ-дьиҥинэн. Онуттан саас-сааһынан быһааран эһиэхэ кэпсээн иһитиннэрэн иһиим. Вот биһиги оттон бу бастатан туран эһиэхэ этиэхпин баҕарабын биһиги кииннэммит библиотекалар ситимнэрэ билигин аны тиһиктэрэ диэн ааттаахпыт. Бу хаҥардыы от ыйыттан правительство таһымыгар бу саҥа тыллары эбэ эбэн саҕалаабыттара дии. Ол курдук ойулук, ол курдук күллэринник өссө туох диэн баар этэй? Ник курдук өйдөөтүгүт де ону ол быһыгар арай көрбүппүт система диэн тылы тиһик диэн ааттаабыттар эбит. Онон онтон ылата дьэ биһи кыргыттар биһи тиһик буолабыт туһуохту диэн вопрос турбута. Онон оттон ол иннинэ биһиги система да диэн буолан көрбүппүт ол онтон дьэ сахатытаммыт ол ситим диэн ааттанан бараммыт аны бу дьэ тиһик диэҥҥэ оттон кубулуйан эрэбит быһылаах диэн этиэхпин наада биһиги Рукунов аатын сүкпэппит биһиги ити филиалларбыт сүгэллэр ол курдук Хатырыкка Охлопкова Мария Алексеевна аатынан ити Аммосов музейын тэрийбит биһиги биир идэлээхпит ити кини аатын сүгэр Хатырыкка модельнай библиотекалаахпыт уонна ити бу улуус киинигэр ити Рыкунов аатын сүгэр киин библиотекалаахпыт. Онтон барытын дьэ түмэр бу улуус тиһигин барытын түмэр 20 библиотекаттан турар бу тэрилтэ халалтата бу турабыт. Онон ити эппитим курдук биһиги 20 библиотекалаахпыт. Хомойуох иһин ити кэнники тэриллибит Маймаҕа нэһилиэгэр икки тыһыынчаларга тэриллибит Маймаҕа нэһилиэгэр библиотека суох. Ол гынан баран билиҥҥи үлэ хаамыытынан онно оҕолоро, ыччаттара төһө элбэхтэринэн биһиги ити үлэни туруорсар үлэ күүстээх туруорсар үлэни саҕалаан иилээн-саҕалаан ыыта сылдьабыт. Бу Маймаҕа нэһилиэгэр эмиэ библиотека баар буолуохтаах. Онно 28 оҕолоох, сүүстэн тахха нэһилиэнньэлээх пуун буолла, онно библиотека баар буолуохтаах диэн ити үлэ баран эрэр. Онтон кэнники сонуннартан кэпсиир эбит буоллахха, биһиэхэ бу улууспут үрдүнэн модельный диэн статустаах, ол ата федеральнай программаларга уонна республиканскай программаларга киирсэммит биһиги бу 10 библиотеканы модельный статустаатыбыт. Ол ата. Аныгы технологиялаах библиотекалар. Онно буоллаҕына киирэр араас оборудованиенан хаҥат уонна мебелинэн хаҥааһын үлэтэ. Онно киирэр ити араас бу материально-техническай базата тупсарыгар үлэ барар. Ол курдук биһиги ити Первый Хомустаах библиотекатын федеральный библиотека диэн оҥордубут. Онно көрүллүбүтэ биһиэхэ 5 миллион харчы. Онон наһаа үчүгэй библиотека оҥорон улуустан, республикаттан эбии өссө үп көрүллэн, эбии туруорсаммыт биһиги ити библиотеканы федеральнай таһымҥа таһаардыбыт. Республикаҕа биир биллэр библиотека буолан таҕыста. Оннук курдук программаларга биһиги бу киирсиэ диэн бу Хамаҕаттан нэһилиэгин библиотекатын эмиэ оннук көрөбүт. Онно биһиэхэ төһүү күүстээх үлэни ыытыа диэн эрэллээхпит биһиги Марина Саввичнабыт. Ол гынан баран ирдэбилэ диэн маннык икки штаттаах буолуохтаах. Потому что биһи нэһилиэнньэбит, Хамаҕаттабыт нэһилиэнньэтэ улаата турар, батта, Евгений Сергеевич. Ол оннуттан икки өттүттэн үлэлиэхпитин наада биһиги. Олох күүскэ туруорсаммыт, нэһилиэнньэбит улаатта, ыччаттарбыт элбэхтэр, оҕолорбут сылдьаллар. Икки оскуолалаахпыт, улахан сүүнэ улахан детсадтаахпыт диэн туруорсаммыт биһиги биһиэхэ бу Хамаҕатта нэһилиэгэр өссө биир штат көрүллэрэ буолла. Бу федеральнай таһымҥа тахха библиотека турар буолар. Дьиҥ дьиҥинэн. Онтон иккис үлэбит тугуй? Дворец Манна Хамаҕатта нэһилиэгэр наһаа үчүгэй культура двореһа тутуллан баҕарабыт дии. Ааһа. Онно дьэ сыал-сорук турар биһиги библиотекабыт. Онно киирэн дьэ бу дьэ дьиҥнээхтии аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир үчүгэй ба электроннай маннык фондалаах, штрих-кодунан киирэр, били карточканан маннык баттыы-баттыыбыт оҕолорго электроннай кинигэ выдачалаах библиотеканы биһи баҕарабыт. Онно кытта Марина Саввична. Дьиҥ-дьиҥинэн биһи баҕа санаабыт оннук. Онно то ол туһугар үлэлиэххэйин диэн бары барыгытын ыҥырабын. Оннуттан махтанабыт биһиги Ольга Петровнабытыгар. Наһаа сэмэй бэйэтэ көрөргүт курдук маннык ып-ыраас сирэйиндээх харахтаах, наһаа интеллигентнай, хайдах туттарын-хаптарын курдук итинник же үлэлээн кэлбитэ өр сылларга биһиги бу киэн туттар киһибит Ольга Петровнабыт. Оннуттан бу Марина Саввична ийэтэ эмиэ ветеран утуктыыр киһибит биһиги Салбаннааҕы филиал халайааччыта, халайааччытын өр сылларга үлэлээбит биһи Прасковья Петровнабыт буолаллар. Онон оттон кинилэри эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Онно биһиги коллективпыт бу бу объекка хара бастааҥҥыттан отун филиалбыт буоллаҕа дии. Онон биһи сылбыт-сорукпут именно нэһилиэнньэлээх пууннарга үчүгэй бу объектар киириэхтээхтэр диэн Партизаҥҥа билигин улахан балтараа мөлүйүөннээх ремонт ыыттыбыт, эмиэ үлэҕэ киллэрэн эрэбит. Олох туох бар муостатын барытын көтүрэн, утепляйдан, бетон куттан, туохтаан обшивкалаан, игиннэн, чаттан кыра да суумаҕа буоллар ремонт ыыттыбыт. Онон итинник баран иһэбит. Торук Хомустаахха библиотека киллэрдибит. Эми барытыгар бэйэбит саба түһэммит, чиз кыргыттар, уолаттар буолан бары саба түһэммит оннук краскалаан, тупсаран, кыра да буоллар дохуот киллэрэммит, онтон бэрсэн тупсарар үлэни ыытабыт. Оннук иллээх, эйэлээх биир тыын коллективпыт. Онон бу өссө күүс, төһүү күүс буолла манна туох бу дворецка киирбит туохпутунан Мария Саввична дьахай хабаатка. Олох бу маны ылабын, маны быһыаха биэрэҕит, маны хайыгыт диэн барытын бэлиэтээн олох хамааттабар ылабын, благо помещение позволяет. Мне надо дьэ хабатайдаан кыыс оҕото олох хата маладьыаһын бу туохтаан хаалла. Мебеллэнэн таймаланан хаалла дии. Онон итинник, онон барыгытын эҕэрдэлиибит, оттон библиотека чуумпу зона буолбатах. Биһиэхэ манна общественность, оҕо, ыччат кэлэ турдун. Уоннаттан сайдан иһиэххэйин, дворецка киирэн, аны өссө аныгыскы дворец библиотекатыгар көрсүөхпүт диэн эрэннэриэххэйин. Эҕэрдэлэр! Биһиги бу библиотека материально-техническай базата өссө тупсарыгар туох хуоҕун барытын билэн олоробут. Компьютердара суох эргэрдилэр, принт, биһи баҕарабыт принтер, оҕолорго условияны, экран, игровой экран, игровой площадкалары баҕарабыт манна детской стеллажтары баҕарабыт. Отаа баар буолан иһиэ диэн эрэнэн турабыт. Бастакы олукпутун уурабыт уоннаттан бу маннан принтер ду цветной принтер ду эти плакаттаргын выставкаларын таһаараргартан бу эһиэхэ коллектив атыттан Таһына хайын күндү доҕоттоор уонна Майя Романовна эҕэрдэтэ, алгыһа тиийдин, туоллун, баҕа санаа туоллун диэн тураммыт дохсун туспут тыһын бэлэх унуохайын. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара. Биһиги бүгүн Хамаҕаттабытыгар күүтэн-күүтэн туспа дьиэлээх бу дыбарыас, кинигэ дыбарыаһа диэххэ да, урукку холоотоххо. Онон холобура бу үлэһитин Марина Савичнаны биһиги бу Дьулуур диэн общество баар биһиэхэ доруобуйаларын хааччахтаах дьоннор уонна күн эгэлгэ диэн коллекционердар түмсүүлэрэ олор аттарыттан эҕэрдэлиибин, эҕэрдэ тылларын ыытабын. Уоннаттан бу Марина Савична мин аймаҕым буолар. Онон холобура аймахтар аттарынан бу кыыспытын олус үлэһит, олус фантазиялаах, барыгас, кэлигэс кыыспытын эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэнэ мин бүгүн эҕэрдэлиэхпин баҕарым кылааһынньыца Марина Мария Константиновна уола Сандал Павлович бу наһаа үчүгэй бастакы быыстапкатын дьонугар-сэргэтигэр көрдөрбүтүттэн мин олох наһаа үөрдүм, долгуйдум, баарым уже сюжеттар кэлбиттэригэр көрөн ааспытым, дьон тиийэммин бэйэм илэ харахпынан көрүөҕүм диэн. Онон уолбутугар ситиһиини баҕарыаххайын реставратор диэн кыдьык олус редкая профессия. Ону холобура бу биһи коллекционердар урукку дьоннорбут урукку маллары мунньаллар, харыстыыллар. Ону элбэх ампаардарга хомойуох иһин эрдэ көҕүрээннэр суох буолбуттар, отон хаалбыттары холобура бу реставрациялыырга иккис тыынныырга холобур наһаа үчүгэй идэлээх уолламмыппытыттан эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу биһиги аймахтар ааттарыттан Марина Константиновнаҕа бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Библиотека аана хабыллыбатын, үчүгэйдик үлэлээ хамнаа, уонна ол хотору бэт сотору таас дыбарыаска киирэр курдук. Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, үөрөбүт-көтөбүт диэн туран дьэ биһиги Марина Савична статуһун көрдөххүтүнэ куруук кини айанныы сылдьар буолар, үө буолар, сөмөлүөттээх буолар өссө көтүөбүт. Анньа гынан бүгүн бу үс хочолор ааттарыттан эҕэрдэтэ биириэхэйин, үс хочолор кытта бүгүн көрсүһүөхэйин, билсиэхэйин диэн туран баһаалыста. Үтүө күн буолуохтун, Хамаҕатта олохтоохторо, саламта, күндү кэлэн турар ыалдьыттар, бары коллегаларбыт. Бүгүн дьоро күн Марина Савична былырыҥҥаттан дьэ түбүгүрэн-түбүгүрэн библиотекабыт араас бэлэм буолла дуу диэххэ. Биһиги эмиэ манна кэлэммит суотунньуктааччыбыт арыт-арыт кэлэн көмөлөһөбүт. Той үтүө санаабыт тиэрдэбит уонна куруук кини дьиэтэ сырдык ыраас киин буоллун, элбэх ааҕааччыларданнардын, элбэх кинигэлээх буоллун, элбэх арааһынай тэрээһиннэр бардыннар. Тоҕо биһиги Марина Савична арааһынан бары дьарыктаныах курдук. Иллэҥэ эбитэ оттоһоллор, балыктыыр даҕаны, айанныыр даҕаны. Инньэ биһиги бу библиотека, үксүбүт библиотека сүрүн хэттэ киһибит командабытыгар аҕыс буолабыт, тоҕус буолабыт, Софиколун уон буолабыт, айанныыбыт ахан. Ойон тура-тура айанныыбыт, манна тахсабыт, онно тахсабыт. Үчүгэй баҕайы, наһаа үчүгэй сынньалаҥ ити. Аныгы олох ирдэбилэ буоллаҕа дии. Аныгы олох сайдыыта бу туризм диэн чэгиэн чөл буолууга бу биһиги алтыан аттабытыгар дылы хайанан сүүрэ сылдьар дьоннорбут. Икки тыһыынчалаах хайаҕа сүүрэн тахсабыт. 13-15 киилээх ыйааһыннаах рюкзагы сүгэн бараммыт хайаҕа барабыт. Онон чөл буолуоххайыҥ, чэгиэн буолуоххайыҥ, доруобай иһитиэххэйиҥ уонна бу эдэр ыччаты, бэйэлэри тэтиэнэх хобут дьону ханнык баара сааһынан киһи туризмынан дьарыктаныан сөп, ханнык баара сааска сылдьан. Онон олох итиҥҥитин ыһыктымаҥ, бэйэҕит баҕаран туран айаннааҥ, тугу эрэ билиҥ-көрүҥ, кыраайы үөрэтии. Сахам сирэ наһаа баай уонна дьикти баай сирдэрдээх. Ону биһиги көрөбүт сирдэххэ дьэ туристары маныы-маныыбыт, ким эрэ ханна сылдьыбыт үһү, манна сылдьыбыт үһү диэн наһаа үчүгэй сирдэргэ тиийэллэрин көрөммүт биһиги арыт кинилэр иннилэригэр түһэн уруттаан биһиги наоборот өссө үчүгэй сирдэри аһаммыт кинилэргэ көрдөрөбүт. Онон Мариновтыын эҕэрдэлиибит. Таһыныахайын. Итиннэ биһиги кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт эҥин онно наһаа үчүгэй хаскалар бааллар, ону көрүҥ, хаһыаттарга биһигини таһаараллар үгүс хочо хамаанданы, ону сэргээн ааҕыҥ. Махтал буоллун, баҕа санаа алгыс туоллун тиийдин диэн туран, дьэ бу курдук библиотека туһунан иһирэх өйдөбүллэр барыбытын үөрдэрин, үлэҕэ саҥалыы хайысханы киллэрэргэ кынаттыырын этэн туран, нэһилиэкпит библиотеката күннэтэ ааҕааччылары кытта ситимин быспакка өссө да ситиһиилээхтик үлэлээтин. Оҕо аймах ыччат үөрэхтэригэр, үлэлэригэр көмө буоллун, Нэһилиэкпитигэр, улууспутугар, өрөспүүбүлүкэҕэ араас интэриэһинэй билиини-көрүүнү биэрэр тэрээһиннэри ыыта турдун диэн баҕа санаабытын дохсун ытыс тыаһынан бигэргэтиэхэйиҥ дуу, күндү доҕоттоор! Тус олохпутугар дьолу-соргуну, кинигэни таптыыр, мэлдьи билиигэ-көрүүгэ дьулуһар элбэх ааҕааччыны баҕара хаалыахайыҥ, күндү доҕоттоор! Дьэ уонна бу тэрээһин бука бары кыттыылаахтара, бу тэрээһин бука бары салайааччылара, бу тэрээһин бука бары тэрийээччилэрэ уопсай хаартыскаҕа өйдөбүл бэлиэтин түһэргитигэр эһигини ыҥырабыт! Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Манан үөрүүлээх, долгутуулаах чаас түмүктэнэр. Бука бары хаартыскаҕа түһүөхайыҥ.